Tũud woto wã. فكل عبادة يجب أن تصرف لله وحده لا لغيره. Tũudem woo tũudem fãa yaa tɩ tɩ b toglga n bao Wẽnnaamã ye, b ra wa bao ne bũmb to sẽn pa Wẽnnaam ye. Ya rẽnda n ket tɩ morã wilgi tɩ ãdem-biig wa kodge tɩ pa yɩ Wẽnnaam yĩnga, a toglga a kodgrã a ne tẽn-kugri, walma a toglga a kodgrã ne zĩna, walma sẽn yaa a soaba tɩ pa wẽnde lebga lagm n taar tʋʋma la a soaba tʋm ya. Lagm n taarame a yaa wẽnga, pa tar tɩ yaa boolga lagm n taar la wẽnga tɩ kodgrẽ wã zĩiga a pa wẽng bɩ, walma kodgrẽ wã zĩig la wẽnga tɩ kos tɩ pa Wẽnnaam zĩig la a yaa wẽnga. A fãa sẽn wa n yaa dag noor ning la be tɩ yaa lagm n taar dag noorɛ, wilgame t'a yaa wẽnga ne ãdem-biiga ne soaba. Wẽnnaam sẽn yeele: إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. Wẽnnaam yeelame ad Wẽnnaam pa yaafdɛ yɛm boo yɛmb sẽn maan lagm n taar ne Wẽnde t'a sã n baas lagm n taara zug n pa tuubi, Wẽnnaam pa yaafdɛ ye. Rɩl kodgrã ãdem-biig tog n loe lagm n taar a pʋgẽ yaa wẽnga ãdem-biigã sẽn doglga menga. Rɩl yaa hadis ninga Ali ibn Abi Talib hadisa n be Sahih Muslima pʋga. Rẽ yẽ zug la d yals yã. Nabiyaamã alayhi salatu wasalam a goma ne yɛla naasɛ tɩ yẽ ruls yɛla naasã n lebg bãngrɛ n na n kõ tõnd me lislaambã sẽn kelle. Yaa zĩ-kãngã la tõnd me nekd taaba tɩ dĩinã goama sẽn gomda sẽn tʋg n yɩɩda b sã n yet Wẽnnaam koɛɛga pa rẽ bɩ b yeel tɩ Wẽnnaam tẽn tʋʋmã koɛɛga sallallahu alayhi wa sallam. Tõnd lislaambã tʋg n kelga lame kell n meng n kelgre, kelgr ninga fo n na n kelg t'a kell fo mengã wã sẽn na yɩl tɩ fo me yaa bãngd nere beoogo. Sã n pa rẽ sã n yaa kelge tɩ limaoongã vʋʋge, tɩ sũurã vʋʋge, tɩ fo mengã dĩinã paase a ne kelgrã la fo pa kɛlla fo meng n wãn na n yik ne ye. Bɩ f bãng tɩ wãnkat sã n woglg bilfu fo tõe n yell ya zɩɩlmã pʋga la fo me sã n kelga tɩ limaoongã vʋʋge, tɩ fo me dĩinã paase, tɩ sũurã neke la fo ye bas t'a bãngrã pʋgd fo, a yaa neemã n kõ fo, a leb n yɩta neemã n kõ neba taaba. Rẽn kɩta Ali ibn Abi Talib yeel ka mam rulsã Wẽnd tẽn tʋʋm nengẽ sallallahu alayhi wa sallam yɛla naasɛ, pa yẽ rulsã la a bãngrã balde ne tʋʋm me n naage ãhã bale tʋʋmã yẽ n sõngda ãdem-biig bãngr kellgo. Fo sã n wʋm yelle tɩ fo rɩka n kẽes tʋʋm pʋga fo sẽn tʋmda wã yaa rẽnda n kɩt wo lislaam wʋsgo. Fo sã n soka no-loeerã sã n sa bõe n kɩta yetame tɩ sɩta tɩ sawaala no-loeerã tɩ bale nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeelame fo sã n loe no-loeerã kiuugo n pʋglg ne sɩta tɩ sawaala rasmã yoobã a yaa wala wo ned sẽn loe yʋʋmda fãa gilli. Bɩ bãng tɩ pa moẽ n bas n gomda wã wʋsgã la nina sẽn tõog n dulsa wã dɛ yaa sẽn tʋmda wã yẽ sẽn kẽesa partika pʋga sẽn tʋmda wã yaa rẽ yĩng la n pa yĩmda wã la a tẽra yell wãnkat fãa wã. Bãngrã me yaa woto, bãngrã tʋʋm sã n naagɛ bãngrã kelldame la tʋʋm sã n ka be. قال العلم هتف بالعمل وإلا ارتحل، العلم هتف بالعمل وإلا ارتحل. Bãngrẽ gãd n yooda ne tʋʋma, sã n tõdgrẽ tɩ bãngrã looge, tʋʋm sã n ka be a loogdem wa hakada. Wẽnna yaafdɔ Ali ibn Abi Talib a yet nabiyaam nengẽ alayhi salatu wasalam yẽ paama bãngrã naasɛ, pa yẽ sẽn paam bãngr nabiyaam nengẽ wã fãa la wã ye la wã yaa gom-bi-koeesã naasɛ tɩ nabiyaamã togs yẽ vugri t'a rɩk n dat n na n taas tõnd lislaamba a pipi tɩ Wẽnnaam kãabam wẽnd kãabgɔ yaa sẽn na n zãag ned ne a yolsgo. Wẽnd zãaga ned ne a yolsgo. من ذبح لغير الله, ned ning sẽn wa n kodga, a sẽn kodg bũmb ninga yaa halaalɛ, a sẽn kodg bũmb ninga pa halaalɛ, a sã n kodge tɩ pa yɩ Wẽnd yĩnga, a kẽ wẽnd kãabg pʋga, Wẽnd zãaga la ne a yolsgo. A tõn kodga bũmba tɩ bũmba me n kodgr rag n yaa halaalɛ wala wa pesgo bʋʋga naafɔ yʋgemdɛ nooga a kodgra rag n yaa halaal wa la fo sẽn kodga tɩ pa yɩ Wẽnd yĩnga, fo kẽ lagm n taar pʋga, fo kẽ Wẽnd gẽeg pʋga, fo kẽ Wẽnd kãabg pʋga. Pa gomda n na n tog n kodg kurkur ye, yẽ n kodg kurkur yẽ yẽbg n kõ sẽn pa Wẽnde, yẽ n kodg baaga yẽ yẽbg n kõ sẽn pa Wẽnde, yẽ n kodg bõnga yẽ yẽbg n kõ sẽn pa Wẽnde. Yẽ lebga zũnuub bɛd sẽn to taab n tʋtɩ, yẽ lebga zũnuub bɛda sẽn to taab n tũtɩ. A sẽn kodga soabã yaa haram ne kodg ne rɩɩbɔ, pa gomd fo yẽbg n dɩka n kodg n kõ sẽn pa Wẽnnaam goam. Ya rẽnda n kɩt mosã tɩ dĩinã pʋga lislaam tʋg n yaa nekda fo alhaala fãa a yõsga ne neb nins n kellba. Sãn pa rɩɩbã rɩk n ning noorẽ wã n dɩ tɩ kẽ pʋgẽ wã tɩ fo meng vɩɩmã yẽgrã, fo tũudmã, fo goama, fo tʋʋmã a yõsga ne neb nins n pa b lislaamba, tɩ fo tʋʋmd woo tʋʋmd fãa fo na yakemda pa zẽkdɛ, fo nifrã pa kamsdɛ, fo zɩlemda pa gomd n maan lɛg-lɛgɛ rɩl tɩ fo tags n gesa zemsã ne dĩinã gãnegr walma pa zems. Ya rẽnda n kɩt mosã tɩ wãnda yaa yembre rɩl ra le sʋkdɛ neb nins n kʋʋd maanda, n kõod rʋbsã, n kõt kɩɩmsã, la b pɩɩsd yubsã, la b paasd ne saasã, la b kãand roodã, la b kõt kĩnkĩrsã, la b yiisd zĩn nambã, la b kaoot nag miidu n kɩrsd tãmsẽ wã n baood sãnem wã fãa be be la moe. Neb n na n kodg nag miuugu tɩ n kɩrg sãonemẽ wã na n kõ tãngã zĩn namb n paam n bao sãnem. Yã wã sã n yaa wẽng yaa neb nins n koot b nebã n kõt tãngã n baood sãnemã, bãmb nengẽ na n yɩ wãn mosã? Fo kodg naaf n tʋg n kõ zĩn namb n bao sãnem tɩ f kẽ lagm n taar pʋgẽ tɩ yaa halkre sãn wa yaa ãdem-bi tõre bad beelame tɩ sãnem tuudbã sãnda maa nem yaafa ne pɛdb me sẽn sɩd be ka koe tɩ b sã n dat b boka bao ned, boka rɩ neda b kẽesda la b weefẽ wã b n sikd ne nebã pʋgẽ wã wa yaoog n yĩm wĩirã. Bãmb kẽesã lame t'a zoom la b yĩm wĩirã t'a for n tʋg n fõrs pʋgẽ wã n kibe tɩ boka rẽ tɩ bãmb paam wa vaag sãnem. Yãmb rẽ yã wã dũni laasra yãmb na paam musɩɩba. Bala ãdem-biig sã n pẽneg zĩn nambã ne sẽn data yaa b sõngda lame wɛ. Ãdem-biig sã n pẽneg zĩn nambã ne zĩn nambã sẽn datã, bale bãmb tʋlsmã fo paam dũni, fo pa paam dũni, pa pak zĩni wɛ. Fo yẽn tõog n kɩfl n pak yẽnde zĩni sʋɩ tãambã kɔa, fo yẽn tõog n kɩfl n pak yẽ. Rɩla sã n gee tɩ fo kɩflga bee ne fo dũni wã paagẽ pʋga, a kõta fo dũni wã tɩ fo paam n kɩflɛ woto la yẽ raabo. La fo ãdem-biigã sã n tũ rẽ dũni fo n kõ n ya laafɩ laasra waala sa. Bala ãdem-biig ka be sẽn na kʋ ned n bao ligdi n tõog n dɛ n wʋma noog ye. Bal nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeelame yaa ãdem-biig bɩ a pemsgã pʋga, a bɩ a laafɩ pʋga, a bɩ a vʋɩ noog pʋga, a bɩ a yalem pʋga, tãn ka a sã n pa rʋʋga ãdem-bi to zɩɩm. Amma sã n doog ned zɩɩm, yãmb n geta dũni wã tɩ yalemem, yãmb n geta arzɛka tɩ bedmem, yãmb n get tɩ nebã kʋmda a yʋʋra yelle la dũni wã ne bedrmã getame tɩ yaa butel pʋg la a be tɩ b seer noorã sẽn sẽgem ne a keelem a sãn wɩdem zɩɩmã kɔa, sãn wɩdem zɩɩmã la neb n wɩdemda dũni wã yĩnga wɩdmã n kõ tãngã tɩ b rata sãnem nina paam sãnemã tɩ tãngã yẽbg n yɩ rɩ yẽ n paas be fo n yiis yõore, fo n pa paam foɩ fo la laasra rɛg n kolld fo Wẽnna yaafdɔ. إذن الذبح لغير الله كبيرة وشرك ولعنة من الله. Kodg tɩ pa yɩ Wẽnd yĩnga zunub bedre lagm n taare la kãabg yɩ Wẽnd nengẽ a bɩ d zoe n zãaga tɩ hadiisa woto wã yaa bugsgo wã yaa yembre. A yiib n soaba لعن الله من لعن والديه. Ad Wẽnnaam kãabam ned ning sẽn wa n tog n kãaba a rogdbã yiibu a ba neema. من هم سبب وجودك? Ãnnam la sabab tɩ fo be ãndũnika, fo n be ãndũnika wa, ãnnam la sababo? Ya fo rogdb yiibã la sabab, ya Wẽnnaam la naanda bãmb la sabab tɩ fo be ãndũni poor zuka. Ya rẽnda n kɩta Ibnu Abbas yeelame yɛl saar la Wẽnnaam rɩk b n pẽneg ne taaba. Fo sã n wa ne yembrã n pa wa ne yembrã, Wẽnd pa reegde tɩ Wẽnnaam yeela alqur'ana pʋga: وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. Pʋʋs yaa la yãk zaka. Fo sã n pʋʋs n pa yãk zaka, Wẽnd pa reegda ye. Fo sã n yãk zaka n pa pʋʋsa, Wẽnd pa reegda wa neb yiib n fãa. La zaka la yãmb mi tɩ yaa tõog yella sã n yaa nug pa tat n poor n moor gomde yẽ soaba a zak rag n pa roglga wɛ. La ned ning n tara nin-soaabe, ned ning arzɛk n ta zaka, a sã n pʋʋs n pa yãk zakã, Wẽnd pa reegda pʋʋsgã zãnge. La Wẽnnaam yeele: أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. Pʋʋs-y m Wẽnd barka, Wẽnd barka, pʋʋs Wẽnnaam barka. Wẽnnaam n naan fo yẽ n dɩlg fo, yẽ n gʋʋl fo, yẽ n maneg fo dũni wã la a leb n kõ f dĩini na n maneg f laasrã. Pʋʋs Wẽnnaam barka بالاعتقاد الصحيح أي التوحيد والعمل الصالح. Fo na n pʋʋsa Wẽnnaam barka a ne laoog sẽn manegɛ n yaa wẽn yembga, n pʋʋs Wẽnnaam barka a ne tʋʋm sõmsɛ, n pʋʋs Wẽnnaam barka a ne zʋg-sõngõ. Yaa ãdem-biigã meng tʋʋma t'a manega tʋʋma, manega zɩlemda goama, manega nunda tʋʋma, manega nina gesgo, manega alhaala fãa, n zʋg la zɩlemdã a ne alqur'an karengõ la neer saglgɔ la gɩdg n yi wẽnga la a zʋglgã mengã a ne Wẽnnaam dĩinã, hal t'a me rog n mik lebg dĩine. Neda meng rog n mik lebg dĩine. Nina rog n mik yaa dĩine wɛ. A yʋng yelle dĩini, wĩndig yelle dĩini, a raagẽ dĩini, zakẽ dĩini, yɩnga dĩini, pʋgẽ dĩini, nebã sʋka dĩini, a yembre dĩini, a ne paga, a ne biiga yaa dĩini. Donc a rog n mik lebga dĩini. Rɩɩbã na ninga noorẽ bisimilla ba yaa kol solsg n la a na n kẽ tao t'a pa kẽ bisimilla. Wẽnnaam yella n be taoorɛ yella rog n mik lebga dĩini. Fo sã n wa yã t'a basda wã tɩ wã yaa haram, yaa wẽnd dĩinã rog n mika pʋgã la a ges tɩ pa sakde. A sã n wa tʋmd wãnda Wẽnnaam dĩinã pʋgã la sor kõ ya yel wãnda la Wẽnnaam bark pʋʋsgɔ. Ãdem-bi tog n pʋʋsa Wẽnnaam bark أن اشكر لي ولوالديك la f leb n pʋʋs f rogdb yiibã me barka بالبر والإحسان ne fo sẽn na n manegba la fo tõkba. Ned pa wẽngda rogde, ned pa tʋʋda rogde, ned pa zãmbda rogde, ned pa paoogda rogde, ned pa sãbsda rogdb n kõ nebe. مهما كان baba sẽn wa n yaa to fo pa tʋʋd f rogdb ye. Abdallah bin Salol muna n fegsa taoor soaba, a biiga me yʋʋl la Abdallah n da me ne nabiyaamã صلى الله عليه وسلم t'a baabã wẽngdb sẽn wẽng neb yaamã n tʋg n yɩɩd yaa yẽ baaba wã t'a yel nabiyaam yaa yẽ baaba wã sẽn wẽngd wẽngr ninga tõe tɩ dĩinã na n wa sikame tɩ b kao la dĩinã sã n wa sik tɩ b kao bɩ bas tɩ yẽ mengã kao tɩ yẽ pẽne yol-yolde ne n zẽng sã n yik n kõ yẽ ba wa t'a yaa soahaabg yĩnga yẽ pa mi yella n na n dʋk to-to ye. Yẽ pa mi yella n na n dʋk la wẽnd dĩinã sã n wa maan tɩla tɩ b na n kao lame bɩ b ning yella yẽ nugẽ ya bõe yĩnga rogmã pa yel-bil ye. Yaa ãdem-biirã rogem neer pa bũmb sẽn daadɛ, pa kõtɛ, pa tekde. A beelame tɩ dũni ka bũmb sẽn pa tõnd paam fãa yaa sẽn pa raadɛ. Fo sã n kẽngã soabã nengẽ tɩ d pa na n kõ ye, yaoog n ka be sã n pa be pa tõnda ne ligd me fo na n le paama la ye. Rogem pa tekd wɛ, pa raad wɛ, pa kõt wɛ, sẽn yɩ yɩyɛm, sẽn pa yɩ pa yɩ ye. Sã n ya fo rẽ, ya fo rẽ, sã n pa f rẽ, pa f rẽ. Donc fo baaba wã fo sẽn yigsa to f pa na n paama to ye. Fo ma wã fo sẽn yigsa to fo pa na n paama to ye. Yaa yẽ bale baa t'a yaa kɩf n kogle ya rẽ la yĩndaar n tõnd mi sʋkdẽ zẽnna sʋkame mam zĩ n lek lekr tɩ yɩ maam noog woto ye. A yeelame yẽ yɛka a ba wã t'a yũ rãam n dɛg gudrã wã zugu yẽ maanda wãna ya rãam la a yũi la m yaa bas rã yũuda sɩɩ la a rɩka ba wã n kẽes zakẽ. Fo na n dɩka fo ba wã n kẽesa la f bas rã yũuda gudrã wã zug kɔa fo na n dɩkame m dɩka m baaba a ra yũuda yẽ pa yɩng be وهكذا bale a yũa rãam wɛ n dɛg gudrã wã zugu n yaande la ya fo rogda tɩ rogmã b yet fo kʋm yẽ nimbãanego. Donc fo na n yãka rãamã yelle la fo ges f rogmã yelle وهكذا. Donc kɩtame mosã tɩ dĩinã naag ne fo n pa sõngda wẽng pʋga sã n wa rebda yũubã mosã n yãnemd n dat be fo pa sõngda t'a kẽng wɛ la sãn tɩ yũ mosã n zarb n dat zakã mosã nebã yẽ pɩʋgme pipi fo meng yʋ sãang beeme la zagl baaba la sẽn deg n yãnemd woto ya nimbãaneg wɛ. Wẽnna yaafdɔ la wã fãa biig togame n yɩ manegd ne rogdbã yiib. Wẽnnaam yeelame yaa وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما. Fo rogdbã yiibã b sãn wa bool fo tɩ fo wa maan lagm n taar ne Wẽnde wa kɩɩs Wẽnde. Rogdbã yiibã yeelame fo kɩɩs Wẽnde kẽng bagrɛ, fo wa kɩɩs Wẽnde tʋk kʋ-peoogo, fo wa kɩɩs Wẽnde maan y kʋʋrɛ n yaa bãmb gã-lugsã kʋya modɛlle la zẽng sẽn pa rẽ n yaa wẽn kɩɩsga yɛla la lagm n taara yɛla فلا تطعهما ra saag n pʋgb yiibã ye ra pʋgb dɛ la ges ra pʋgb kãngã wã ne zãag f meng neba pa yembro la Wẽnnaam yeele وصاحبهما في الدنيا معروفا baa ne rẽ fo sẽn pa na n naaga b n kɩɩs Wẽnda bɩ f zĩnd neb dũni manegr pʋga. Dũni wã fo na n maneg n kõbam rẽ yũ tɩ b pa yũ ye, rẽ rɩ tɩ b pa rɩ ye, ra yeel tɩ b pa yeel ye, ra zom tɩ b pa zomb ye, ra tɩ f menga n basb ne bãas ye, modg yaa n tɛɛlba a ne yãmb me tõog tɛka. Fo sã n tõdg rẽ, fo kẽeda Wẽnnaam kãabg pʋga. Qissa ajiba. Jurayj rahimahullah, Jurayj kana min a'badi nnas wa atqahum. Jurayj a ra yaa wẽn tũuda mimman kanu qablana, neb nins n da yaa dĩin rẽmba tao tɩ tõnd lislaangã dĩin pa wa wã. Ned a yembr n zĩndi n yaa Banu Israil rẽmba neda tɩ b baoonda t'a Jurayj. Jurayj ra yaa wẽn tũud kãaga. A hadisa bɛ Sahih Muslim la Bukhari pʋga, yaa Abu Hurairat hadisa. A Jurayj b zamaana sẽn sãama tɩ nebã nong yoobã la nebã nong wẽgdã la nebã nong zuubã la nebã nong tʋʋm beedã, a yaa sabab t'a Jurayj pa tõog n na n vɩɩmã nebã sok ye, t'a yik n leb tẽngã kɩrenga, t'a me me a étage gɛooga n dũ yĩngrã n tũud Wẽnnaam be paam n zãaga meng ne wẽnga. La dũni wã rẽmba, b sã n tʋmd wẽnga, b pa rat ned me n pa naag bãmba ye. Fo sã n pa naag bãmba, n namsdbame. Baa bɩd'a wã rẽmba, b sũyã yik tɩ b goamdã yaa b n pa naag bɩd'a wã pʋgã kɔa. Yãmb pa ne pa beem ne kɩf n namba la bala bãmba b rag n miyame tɩ b pa na n naagɛ pʋs n pa rat la yãmb lislaambã sãnda sẽn yãkd n pa naagd bɩd'a rãmbã pʋga ya yẽ la beemã. Yẽ mengã tʋʋmda me miin tɩ yaa wẽnga la nebã fãa sãn naag n pʋg yẽ poorẽ la b pɔgsa nugu. Ned ka na n le zĩnd dũni wã poor zug n bãng t'a sẽn tʋʋmda yaa wẽng ye. La neb sã n tõdg yetɩ b pa na n tʋʋm yaa baa b pa gome, b n deng yetɩ b pa na n tʋma bala nebã zoe n tara message yaa yell n be la bãmba rẽmb yetɩ b pa na n maana, pa gomd b n na n goma goam kɔa. Rẽ la Jureg sẽn welg n tɩ tũudẽ wã tẽngã rẽmb fãa goama a Jureg yella. A Jureg na n ninga tõnd yãnde bala bãmba sẽn tʋmd tʋʋm beed ninga, bãmb me miime tɩ pa dĩinã la wã ye. La nebã n pa tar bãngrã, b tõnd pʋga bãmb wɛ. La a Jureg sã n welg n tʋg n tũud ka wã, nebã na n tʋg n pʋg n bãnga yella võor n bãng t'a Jureg rẽ wã la sɩd tɩ bãmb yaa ziri la b sẽn maanda. Ala n na n sãama Jureg tũudmã n kõba woto la b yɛɛl ya. La taoor tɩ rẽ pa ta, b tʋlsmã a ne Jureg tũudmã sãango wa n tʋg n tũya ne Jureg rogdbã kote. Wõn to-to a Jureg rogdã ra pa zoet Wẽnnaam ye, a ma wã a pa baood Wẽnde. Yaa Jureg sẽn wa tɩ yik n yet Allahu akbar n na n pʋʋs Wẽnnaamã wankatɛ la a Jureg ma wã wata Jureg nengẽ n wata n yalsa Jureg étage tẽngrɛ: "Jureg, Jureg, Jureg", n baoola woto t'a Jureg yals pʋʋsgã zug n tagse m soaba Wẽnde mam ma wã boonda maam n pʋʋs n pʋʋsgã n baas bɩ m sak n ma wã boolgo d a tɩ m da sãam tũudmã ye, n baas pʋʋsgã yaa tɩ m na sig n kelga raabã. Wẽnnaam ayar meng la yet: "Wala tubtilu a'malakum", ra sãam y tʋʋmde ye. Sãn yõgeneg tʋʋmd n sɩngẽ bɩ f kontine rũndã rũndã nim tõnd yãka arzɛka dat n tʋm neer ninga dat n me misri dat n ning kaaro rẽ yaa ra kãagra yembr n dat n ning misrã pentiiri rat ninga pentiirã tɩ yaa neere. Ned a yembr me n be misrã pʋga, a misrã rẽmb yẽ yetame t'a zugã pa tʋʋmd sõma ye, la a yeelame tɩ b yagdame yẽ zugã tʋʋmdame. A tã n yeela ra kãagrã tɩ miskiimba yuugdame tɩ y pa tõnd sõng miskiimba yaa yuugd n ningd misa wã pentiya Wẽnna sʋk ya tɩ yã wã yals woto n tolg n zabe n yet bãmba tɩ b wʋk penti nambã n looge a pa na n le ninga meng yaa sẽn zabe fo ra ningdã yã wã yĩng la fo n da ningdã yaa nin-kãngã yĩng la tɩ ayo a sẽn yeela yaa sɩd la fo pa sõngd miskiim la tɩ yẽ sõngda bɩ f tʋm f tʋʋm wɛ. A na n tɩ rɩka a gomda yaood laasrɛ, fo me na n tɩ rɩka f tʋʋm yaood laasrɛ. A sẽn gom gom ning n toglg fo a na n tɩ leka Wẽnnaam nengẽ wɛ. Nebã tẽeyame tɩ yaa wala fo yã ra kãagrɛ fo me zĩnd bal n kell n tʋ fo sẽn dat bal nebã n pa fasem yell ning yaa wo ned tar ligdi n maand sãra ne a yãk n kõ yã fo pa sora yen wɛ. Nebã pa waoogɛ tõnd pʋ yãmb tɩ ta yãmb fãa la neda tõnd kõ neb koabga la a pa yã foo ye, a pa kõ foo ye, tɩ fo rɩka pa kõ fo wã maan t'a yaa beed soaba. Ay Wẽnnaam gʋlsa a zug t'a kõ foo la be neda meng pʋs n mie foo landa ay la yã Wẽnnaam sõngame mora lebgame n yetg n kontina tʋʋma wa hakada. Ãdem-biigi fo sẽn tʋʋm sɩng tʋʋm neere ra sãam f tʋʋmda kɔa yo ned n na n sɩng misr meebo tɩ neb wɩt la b tʋʋd tɩ yaa waoog n meng tɩ yaa maan tɩ b yã tɩ fo bas il fo tʋʋmda sɩd ra yaa maan tɩ b yãka sã n yaa wẽnd-yĩngã pa basde tʋʋmdã n bale sẽn na n goamba gome. Tõnd nabiyaamã Mohamad sallallahu alayhi wa sallam a yãka yʋgmã n pʋɩ neba. Koabg koabg wã noona la ned a yembr yals lislaambã sʋk ye tɩ nabiyaam pʋɩ-kãngã pa wẽnd la a baoode. Nabiyaam meng la b yeel woto tɩ pa wẽnd la n baoode. La b sã n wa yeel nabiyaam woto tɩ fo zĩ, fo yeelame tɩ fo b na n basa fo yẽ la a pa na n bas fo me wɛ la ãdem bɩ tʋʋmdame. وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله. Tʋm-yã yaa Wẽnnaam la y baooda, Wẽnd neeme a nabiyaamã la y baooda, Wẽnnaam nabiyaamã n saglame la yãmb tʋʋmda. Y tʋʋmda pa na n pɛrɛte, y na n yeka nabiyaamã y tʋʋmã, y na n yɛka a fãa gilli la sã n me y tʋʋm ye. Rɩ la zoreege tõe tɩ gom kãensã buud ne a taaba la yẽ me tagse kɔa. Yẽ me n paam n yals pʋʋsgã, yẽ ra sã n pʋʋsga ye. La yãmb bãng tɩ ãdem-biig baab sã n baoola, a ma sã n baoola tɩ b fo be n naafɩl zugu, pa fo ril dɛ, fo be n naafɩl zugu, yaa fo rogdba alhaal la fo gɛta. Sã n mikame fo rogdã sã n bãng tɩ yaa pʋʋsg la fo n da pʋʋsdã, t'a bool fo tɩ fo pa sakã, fo pa sakde, fo kell tɩ n saya f naafɩla sãn sa tɩ f tog n explika. La fo sã n miin tɩ b gẽedame la yaa naafɩl la fo n be wã, fo ningrã sall n bal n looge, fo pa pidsd koa, bala pa pʋʋsg n da yaa farile tɩ fo rogdbã sakr yaa wʋg yaa farile, fo loogdame n kẽng koa. La fo sã n wa bãng tɩ yaa fo tũudmã la pʋgd n dat n sãame, wakat kãngã fo pa kaoode. Fo sã wa bãng tɩ wo Jureeg me nengẽ wã, a Jureeg nengẽ yaa Jureeg tũudmã la yã wã pʋgd n dat n sãam, ama wã pʋgd n dat n sãama. A Jureeg n pa saka bale, a lebga tao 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 pour que a ra wa sãam pʋs n paam yẽ koa, lebg n zoe n bas beoog ɛɛr kãngã sẽn mi t'a Jureeg ye pʋʋsdã moɔdɛ t'a yik ɛɛr kãngã n wa n ta tẽngrã Jureeg, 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 t'a Jureeg ye rɩk zaamã alhaala n ye tʋm ne zaamã alhaala, tɩ yẽ me tʋma zaamã alhaala buudu. A ra yɩt n daare a ye kolla wankat kãngã juste n ye wa yẽ t'a n na n baoola Jureeg, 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 t'a Jureeg me kell n dɩka alhaal kʋdrã bal koa, t'a yals beene n yeelem soaba wẽnde tɩ ya yẽ biig la a Jureege ra kao Jureege hal tɩ f wa zarba ne bordɛl pʋgse woto la pagã kãaba biiga ges n yel soalemdɛ a ka bʋʋm wɛ ned n tũud wẽnd fo rɩk f zugã n loe n dat n sãama tũudmã la baa ne rẽ kosga reegẽ. Yãmb pa yã yel soalemã, baa ne rẽ a kosga reegem. La Wẽnnaam ye põsga a Jureege a sẽn yɩlga nioo yĩnga. A Wẽnnaam yɛla ãdem-biig pa tõnd bãnga n sa ye. Yã wã sẽn kosã t'a yaoog n ka bʋʋm ye, la ya rogda a kosga reegem na n wa a Jureeg zugu. La a Jureege a ra yɩlga a sũurã Wẽnnaam yĩnga t'a paame bõe antivirus bɩ ya bõe la b yɛta, t'a a paam bũmb sẽn na n kok bãagã tɩ pa taame yaa ye. Rɩla a ma wã sẽn zẽka nug woto wã la tẽngã rɛɛm yɛɛl n yaa al n na n sek tõnd ne a Jureeg yella. Yẽ pa tõnd welg n yaa wẽnd tũude, ãnna n na n sãama tũudmã n kõdo tẽngã fãa bordɛl pɔkã n tʋg n yɩɩd ne bordɛl namba la yẽ zẽka nug ye tɩ bas yella ne yẽ na n sãama la a zarba tũudmã yelle. B ye tara yaoog n da yaa paga, nabiyaamã meng n yeel woto tara yaa pag t'a neermã kɩtdame tɩ ned fo me n kẽng n tʋg n yã pʋg neer zĩig ning fãa fo rɩkd n bilga ne yẽ a pʋgẽ kãngã yaa neer o zaglba le a neermã ya wo yãmb sẽn na n tara paga neer n waoogdg ka tɩ yãmb me nengã yẽ neermã n yɩɩd fãa fo n tʋg n yã paga to baa ya bobo la f tʋg n yã paga to la a t'a neermã ya wo waoogdg paga bale, bɩ maana yẽ n yɩɩd kɔa neerem t'a yẽele tɩ b bas yẽ ne Jureege tɩ yẽ na n sãama dĩinã la a sãama tũudmã la a sãama alhaala fãa. Yaa ãn kosgo a Jureeg ma wã kãabga la n zoe n wa wa tɩ Wẽnnaam ra reeg yẽ biigã yõore hal t'a wa zarba ne bordɛl pʋgse tɩ pagã yiki a na ninga sallem la a pa na ning sallem wɛ. A ma wã pa tas n yaa tẽng rãmb baoondẽ a ta yaa me na n dao Jureeg étage bordɛl pɔkã n taa Jʋrɛ étage zug yãka teedã fãa gill kɛp n fãẽge la a leba a Jureeg taoorã n gilgde fo na maan ruku tɩ pag wa gilgd f taoor zaala yã wã pa wẽnda gũdo la Wẽnnaam sõnga a Jureege a continue ne pʋʋsgã n pa tol n na n vɩlga sũurã n gɛsa ye. Bala ãdem-biig nifrã tõnd ne a yelle la Wẽnnaam sã n sõng fo sũurã pa yã fo paama laafɩ. A sũurã pa tol n na n yã pagã ye tɩ pagã gilma Jureege. N maan pag sẽn n dɩkd na kẽndr n maan rao fitna to-to fãa a maanam a Zureg pa goama goam ye yaa yãnd meng n kõ we a getame lebga yãnde yẽna n tɩ yeela tẽngã rɛm wõn to-to yẽ ne neermã ne nebã sẽn pʋgd n baood yẽ n pa tõe n paama tɩ nebã wat ne yel bɛd-bɛda n pa tõe n paam yẽ a neermã sababo tɩ yẽ wa kẽng yã wã ning n tʋg n mamsa n kõ mengã t'a pa tol n na n gom yẽ goama yaa yãnde pa sakd rɩk n tɩ togs tẽngã rɛmbe a darga wa lʋtame bala yẽ me getame tɩ ya wo darga la rẽ yaa yãnd ne pa sakd kulb ye t'a sigi a Zureg étage baa roog rag n pa étage wĩndgã sã wa kɩllame tara maasem donc a Zureg étage tara maasem wĩndgã sẽn wat n kɩlla t'a leb maasmã tẽngr be n kell yãka teedã n gã yã tõe t'a sã n tũ n sa yaa bɩ a sʋɩtãan ye pirimda t'a a sig n gẽes gẽes yẽ daar bɩ a wa yãa be tɩ yella yãk ninga t'a leb be n gãe Zureg kosga reegem Wẽnnaam pa maan t'a sũurã na n vɩlg n gesa ye a Zureg bɩ a zugẽ wã bal n kõntĩnd ne a tõodem la rũm kɩɩmã n da gilgda a Zureg étage n wõbenda rũmsi zĩigã sã n wa maagɛ t'a wa maasmã n wa gãande a wa maasmã n wa gãande rɩl yẽ sẽn ta wã yẽ mika pag sã n pãs n deg be yẽ yaa rũm gũud ka pa tara Zureg limaoongã wɛ a Zureg wẽn tũuda yẽ pɛɛda rũmsi yũuda a rũms bĩisim la a yɛl n gilgde el yẽ sẽn ta wã ayo moosã mi yetɩ wã kʋya yɛ n pa sɩɩgɛ yẽ continue ne tʋʋm bale t'a na n bao bordel pɔkã la yel solma dɛ kell n yɛ pʋga a kell n dɩka pʋga kelg yaa Zureg wã kãabga dɛ a kãabga võone sẽn kell maana bordel pɔkã rɩka pʋga ya rẽnda n kɩt mosã tɩ wala wo dĩinã pʋga ned n na n mi n fura paga tɩ pagã vɩlg n ta fura wa yɩ zaam yɩ ra bɩ tɩ n kell n dɩk pʋga nebã wʋsgɔ b mi n lʋta problème nam zut yel-kãyã pʋga tɩ pɛdb rõt pagã meng t'a wa ne pʋga n mik n vugr ning fo sẽn pa zo n yãnd n maana bala yaa yẽ me n wat ne pʋg wɛ fo sã n sek fo ra kolda pagã n dat n dõd woto bɩ fo ra zo n yãnd n bas n t'a zĩnd kiug tɩ f sɩng tʋʋma kol pagã t'a yã pekr fo zakẽ tɩ f yaoog n sɩng tʋʋma pagã pa wa ne pekr ye tɩ fo yik daar n kãngã bal n tʋm f tʋʋma tɩ yaa pʋga tɩ fo yik bal n yetɩ a wa ne pʋga pa sakd woto dĩinã pʋgdɛ allahumma sã n pa wa mikame pagã rogame tɩ pa ta kiuugã yoobe bale pagã pa rog tɩ pa ta kiuugã yoobe sã n pa ta kiuugã yoobe pa nede la kiuugã yoob tɛka rogdame kiuugã yoob tara biiga yaa moosa moorã pʋgã la bãmb maan tasd kiuugã yoob poe ka kiuugã yoob tara biig kɔa alqur'ana pʋgã Wẽnnaam togsa woto la ayar zẽnga a yeelame tɩ biiga b tog n kõ la bĩismã t'a yẽsem n bas bĩismã yʋʋma yiibu yʋʋma yiib ya kiuugã wãna kiug 14 ayar zẽng tɩ Wẽnnaam yeele wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra tɩ biig ma zãa yẽsmã ne a zãa pʋgã a alkadra sẽn paood to ya kiug 60 yãk y yʋʋma yiibã kiug 14 kella wãna kiuga yoobe donc kiuga yoobe pag tõnd dogem baa tɩ wa n paoode ya rẽnda n kɩt mosã tɩ yãmb yella sã n wa yãgam woto bɩ tabend biiga a ne pĩirã soaba pagã sẽn loe ned ning fura wã allahumma sã n pa wa n mikame tɩ pʋgã vẽdgame tao tɩ yell pa maana toe allahu lmustaan d bas gom kãngd pa yẽ la dag noore ye maada qulna rɩl rũm pɛɛdã sẽn wa wã a kell n bawa a n bao bordel pɔka a kell n dɩka pʋga t'a tog n zã pʋgã tɩ pʋgã wa bɩ a sẽn doga wa daar la a bool nebã yet'a Zureg biila woto t'a Zureg neng la yẽ kẽngẽ yã t'a Zureg kẽ ne yẽ tɩ yẽ rɩk yood n biig pʋga tɩ yaa Zureg biiga ma wã kãabgde tɩ tẽngã rẽmb fãa yik n kalem taaba ahlu sunna wal jamaa maa ne meng gũusgde nebã kamera namba fãa pa nong nedba a yen sã n pa yãmba t'a ne tɛɛngã fãa tɩ b naag n yõka ne pʋgsa tɩ fo tɩ n paam n pibli woto n noom nebã wɛ tɩ ges n yẽ tɛɛngã basda a zĩigã fãa mosã tɩ gɛta tɛɛngã woto la nebã rata ya rẽn kɩt nebã taabã lem bilmã rẽmb n tʋʋm tʋʋm beeda pa waoogɛ hal la pa solgde la ned fãa taooka b pa kelgde pa pakba la sã n yaa tɛɛng soab n maan yelle ayo ya wa dũni wã la a yik ya yã wã. Pa Wẽnnaam yɩlgda dɛ, yaa ãdem-biisã meng sẽn yɩlg yãmb tɩ y ket n vʋɩ la woto. Ba lebge sãm tɩ fo sẽn tar tɛɛngã, fo pa tog n kɩɩs Wẽnnaam la yaa ye bɩ fo me ra sɩd tɩ kɩɩs Wẽnde dɛ, yaa tagmã sõngõ. Ba leb miyame tɩ tɛɛngã yaa nebiyaamã sũnna sallallahu alaihi wasallam. Ned pa tog n gãd nabiyaam sũnna wã la a tog n pʋʋsd neb pagba, la a tog n tʋmd yel yõbdɔ sẽn sãam sũuri, yaa drog kaoosdbã sãnda menga n wa n dɩk sũnna zʋgdɔ na n paam n koos drog namba n bas tɛɛngã la a zẽk fũtã la a be sũnna misã n sõsda, a pa viigd be mik yaa drog namb la a kaoosda. Yã pa yel bedre, Wẽnnaam maan d gũudum dɛ. Ya rẽn kɩt ãdem-biisã tʋʋma rɩk n dogl-y-ba la y ra rɩka n doglg nabiyaam sũnnã wã ye. Yãmb sã n yã neda t'a kʋʋga a kurusã la a basa tɛɛngã la a maan sũnna tʋʋm sẽn yaa nebã sẽn ne wã la a tʋʋmd tʋʋm beedo, rɩk yaa tʋʋmã n doglga meng la y ra rogl nabiyaam sũnna ye, tɩ ya tʋʋmdɛ tɩ ned fãa tõn maanem. Ned tõn basa a tɛɛngã, a tõn zẽgsa a kurse, tõn maana fãa la nabiyaam sũnna yaa sũurẽ wã la a be n yaoog n kɩt yĩn-wila tʋʋmrẽ. Neda sã n maana wẽng yĩnga, wẽngã beene rɩ la jure mid bordel pɔka b boonda lame tɩ bordel pɔk, tɩ bõe yĩnga yaa neb n yood ne wɛ, yaa neb la a reemd ne wa. Bõe tɩ yãmb pa groupe n tɩ pãb bãmb rẽmba a wa n yeel tɩ yaa Jureeg n kẽ ne yẽ wã la b fãa kaoog ya zĩig pʋgẽ tɩ b wura a Jureeg étage n wa ne tẽngã la b wiidb neoodg la b yãs t'a maro tɩɩsã wila na n pãb a Jureege t'a Jureege yaa bõe la n maan yaa bõe la maan la b fo yoe ne yood pɔkã la bãmb yaoog n da be ne b beene tɩ pa pak be n pãbda Jureeg la b lasda la a Jureege tɩ b bas yẽ tɩ b basɛ sã n mikame tɩ yẽ yoone bi-pɛɛlgã sẽn dog rũndã wã tɩ b yet tɩ bi-pɛɛlgã baab la yẽ wã a bɛɛ tɩ b tall bi-pɛɛlgã n wa ne rẽ tɩ bi-pɛɛlgã gãe me n mogsda nuga woto t'a Jureeg loog n taa n yõk koom n pʋʋs rakaara yĩnna n yãb ne Wẽnde. Yã wã yaa yib zĩig ne lislaam fãa. Nebã sã n wa rõd fo tɩ f yoyame, tɩ f zuyame, tɩ f maana woto woto, loog n yõk koom n pʋʋs rakaara yiib la f yãb ne Wẽnde. Yã wã lislaangã sẽn sɩnga hal n wa tʋg n tãag rũndã, a yaa lislaambã zʋgdo. Annabi Ibrahim meng maana la pʋʋs rakaara yiib na yãb ne Wẽnnaam zu-laoogã zugu. Nabiyaam sahaabsã wʋsg maana la wo Jureeg n maana a loogame n yõk koom n pʋʋs rakaara yiib n yãb ne Wẽnde n ta ne nuga woto rɩ tɩ biigã rɩka nug-bilã, a pa tõog n mogsa nusã nande yaa sẽn dog raar n kãngã bale n dɩka nugã n tik biigã yũuga. Biiga fo baab la ãna la biiga yet fulana ra'i ya rũm pɛɛda n gilgd fo tũudmã zĩig kao yã yẽla yẽ baaba biig n dog rũndã yaa yẽ. Nabiyaamã n na n togs kɩsa wã, a yeelame tɩ neb pa gom b rogem daar sã n pa nebã tãabo. Annabi Yiisa la a Jureeg biigã la biiga to yẽ me kɩsa wã tõnd pa tõog wa ne yẽnda ka ye la a fãa bɩ hadis yɛngã pʋga na hein. Naam, la yẽ paa rogmã daare yẽ me yaa biig a ma wã naabã rat n dɩka la ne ma wã n lobe bugmã pʋga na yɩla bas dĩinã kɔa tɩ ma wã tare dat n yet tɩ yẽ pa sak dĩinã ye tɩ yẽ basame la biigã yeela ma wã tara tardɛ sak tɩ f bɩ sɩd zugu la yẽ paa rogmã daar kɔa bãmba yaa b rogmã daare wo kɩsas nam sãnda sẽn wa t'a nabi Yʋsf me biig ning maan kaset n yɩlga wa t'a ye bi-pɛɛlga yẽ me ye bi-pɛɛlg n pa ta goame la yẽ me pa rogmã daare. Rogmã daar sẽn goma annabi Yiisa a ne Jureeg tũudngã a ne bi-pɛɛlga to yẽ me bɩ hadis kãngã pʋga. A Jureeg tẽka a yũugã n yeel biigã fo baab yaa ãna la yetɩ yaa rũm gũudã sẽn gilgd fo tũudmã zĩig kao a zĩ-kãngã mosã la nebã fãa gĩin maag ya tɩ b lebg n na n kosa Jureeg sugri maaned yaafa fo roogã sẽn da yaa tãnd roogã tõnd na n lebg n meela ne sãnem la a Jureeg yet ayo me yã ne sẽn wa n yaa to-to tõnd sũnna misã yãmb sẽn wã wã tõnd pa baa woto ye wa mee ne sãnem ye yãmb n mika to-to n wã wã me yã woto bal n kõdo au moins y sãn pa na n meme bɩ y maan sugr la y bas y zab feeda tɩ d paam n med misa wã ya woto bal n be be wa. A Jureeg yeelbame ra mee ne sãnem ye n pa maan ne bũmb la n da tũuda Wẽnde yãmb n wa n dõdma la ye pãb n tũudem zĩig n wã. Me yaa wo sẽn da yaa to-to wã bal n lebse saame. Idan tõnd tʋlsmã zĩig ya bõe? A Jurɛy ges ye alhaala nina getame tɩ yaa kɩdg wɛ t'a ma wã baoola lame t'a pa sake. Tõnd rũndã rũndã neb la sẽn dɩkda ma appel yaa laafɩa nan menga wa rɩka n deglg woto a t'a vie namba bãmb pa mi dũni wã n yaa to-to o ne woto wã kobo nu la n datã a rɩka n lobg la a zĩig a pa mi tɩ yaa mosɩɩbo, a pa mi tɩ yaa mosɩɩbe. Fo sã n dat n põs telefõnã ra rɩk appel tɩ f pĩnd n yiis f meng telefõn pʋga, nik telefõn namba n koos la f kẽnd arba na ned a to pa boond fo, f baab pa boond fo la tã que fo mengã yã fo baaba wa appel la f rɩk n lobg tɩ yaa vie namba tɩ b namsda nebã a sã n yaaga noorã yetɩ ha fo paam mosɩɩb bale. Bala a Jurɛg ning wã la yãmb sẽn ne wõnesgã meng yaa n yaa to-to bala ba yaa dĩinã pʋga yã wã sã n wa bale nebã na n yirba woto a mam pʋʋsdame a baab la n boondã. Bon, t'a pa sake sã n mik tɩ yẽ tõn kãaba wakat ning tɩ wa fo zugu a ne yell nins yaa yell feere dũni wa yɛl simple bal tɩ fo ferm f rogdbã n gilgde a pa mosɩɩb sɩda yaa zu-laɛg meng wɛ la ned pa fermda baab t'a bii pa ferma de yẽ yaa y bas yãk y yam ne rẽ ned pa fermda ma t'a bii pa ferma ye. Fo sã n yeta a vie nam yella ka võore fo yella ka võor f kambe ya woto bal n be be ya rẽnda n ket tɩ arab sãmã na b video yembre ya video koɛɛg woto n dat n na n tɩɩr nebã yamã n toglg yelle ned n tara baaba la a pagba la a koamba t'a a maneg n me zaka sõma n dʋ yẽ ne pagba la a koamba fãa yĩngrã tɩ yaa yalengõ tɩ b vʋʋsne la a baoor n wẽk woto tɩg n kẽesa a baa wã beene tɩ b maana video pʋga tɩ biigã na n desini roodo yẽ meng zak kɔa yẽ sẽn na n wa lebg bedr n me zaka to-to t'a maneg n maan yẽ rooda bɛda la a tog n maan roog sẽn pa yɩɩd porte n deglg tẽngrã t'a ba wã kell n ta n soka tɩ ya bõe la fo n desẽ tɩ yaa yẽ zaka la a maand kɔa t'a sʋka tɩ wã ãn roog yẽ paga roola wã yẽ biiga roola wã yẽ woto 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 la ro-kãngã n be ka kɩdg n yĩ woto la yetɩ fo rẽnde tɩ woo fo sẽn dɩka ba a yaab n tʋg n deglg tẽngrã kɩdg n yẽ woto-to wã mam me ratame me sã wa lebg kasma bɩ m dɩk fo me n tũud ne sẽgemd beene t'a sũurã sãam t'a na n wudg n babs baaba tẽngrã a ta wa rʋ yĩngre a yẽ mengã sẽn na n wa sẽgemda la n zoe n paaka wa mosã. Idan yaa bãmb me sẽn zĩnd maan video koɛɛga na n tɩɩr gomda maana n togs kɔa fo sã n wẽng f rogdba yaa t'a ra wata fo me zug wɛ ya rẽnda n kɩta Ibnul Jauzi a wa n togsa laalla fi talbisa pʋga tɩ ra wa yembre biig n wa n na n pãba biigã pãba t'a sũurã yik ne t'a na n vao baaba wã a wa n vao n t'a zakã sok n dat n yi yɩnga la biiga la baaba zĩnd tẽngrã t'a ra yõsg ka ye tɩ bala yẽ sã n mi n pãba baaba yẽ pa vuud n yõsg ka ye t'a ra yaa n vʋʋ yõsg ka t'a rat n maaname tɩ gãng todga ne yẽ sã n mi n pãba baaba yẽ me pa yaa tɩ yõsg ka ye la biigã yɛɛlẽ yã tɩ yẽ lebga maan n dolga rɩl tɩ yẽ tʋm fo sẽn da tʋm fo ba wa la yẽ paas yẽ me rẽ wã sãagdem fo sẽn da tʋm fo ba wa yẽ tɛka la ka la mam dat n maana soaba mosã donc m na n sãaga yẽ t'a rɩka lobg yɩnga wa hakada. Donc yaa bãmb me sẽn wat ne histoire kãe buudu na n keng ãdem-biig bãng t'a rogdbã wẽngre yaa wẽng n lebsa menga la yẽ fãa baasgɔ tɩ Wẽnnaam zãaga la ne a yolsga ya rẽn kɩt nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeel yã arzẽne rog n wãagda pa kẽeda wɛ la yadkhulu ljannata aaqun ned sẽn namsda rogdba n kɩɩsda rogdba t'a pa kẽed arzẽne. Wẽnna zãagd ne zʋg wẽn-kãngã rɩl wãnda yaa gomda yiib n soaba yẽ sẽn dulus nabiyaamã nengẽ sallallahu alaihi wasallam n na n paasa tãab n soaba laana Allahu man awa muhditha Wẽnnaam kãabam ned ning sẽn wa n tog n kogend tɩ wʋm beed soaba almuhdith alladhi yafal ashar ned ning sẽn wa n wata ne wẽnga tɩ fo kogenda la fo pĩbinda neda yaa wagrɛ fo n defãndda neda yaa yaooda fo n defãndda neda yaa tʋʋm beed soaba yaa nin-kʋʋsa fo n defãndda rẽnda n kɩt tɩ avocat rãmb pɛdb n be tɩ laasrã bɩ a wẽnd kãabg pʋgẽ ned n na n zu ned n na n kʋ la fo yaa t'a wa rɩk fo n lʋɩs taood fo n na n tʋ fãaga ned tõnd yɩ avocat bal avocat ya moẽna ya wo ned fo ya sõngd koa ned n na n sõng neda tɩ neda tõog n paama bʋʋmã a tara a bʋʋmã la a pa mi goamã yĩnga a pa tõe goamã yĩnga a pa tõe gãnegrã yĩnga wat n yɩ sabab tɩ b rɛɛga bʋʋmã. Tɩ fo rat n na n sõnga t'a tõog n taasa bʋʋmã n paam yiib zĩiga. La tõnd nengame sã n yet avocat, neb nins n tar bʋʋmã pa tʋʋl n baood avocat rãmb wa. Yaa sẽn pa tara bʋʋmã la pipi ges wõn to-to la fo na n tʋ feremba tɩ wãnkat ninga bʋʋmã soab sãn pa gũuse, avocat wã na n paga la a lebge. A tallda ned ning n pa tara bʋʋmã dɛ n tog n pag bʋʋmã soab la a lebg n kul n zĩ yiri tɩ b rɩ tɩ b ligd nanda. Yãmb pa yã mosã bɩ? Idan rɩl ned woo ned sẽn wa n pĩmd wẽng soaba, imma t'a a wa ya ne wẽngã tɩ fo koglg wẽngã na yɩ nebã ra bãng tɩ a yẽ n maane, walma nebã bãngame tɩ a yẽ n maan wẽngã tɩ b rat n maan n dole tɩ fo tog n gɩd tɩ b pa tata ye. Tɩ yã wã me bɩ a wẽnd kãab beedã pʋga. Wa quri'a muhdathan bi fathi dal. Karem zẽngã b karema lame tɩ bõe: la'ana Allahu man awa muhdatha. Wẽnnaam kãabame ned ning sẽn wa n tog n pĩmb créateur wẽnd dĩinã pʋga, ned sẽn wat ne yel paal Wẽnnaam dĩinã pʋga, tɩ yãmb pĩmbda soabã la yãmb kogenda soabã n pa rat tɩ nebã bãnga a bɩd'a rãmba ye. Wõ ned n na n tʋmd bɩd'a rãmb dĩinã pʋga tɩ yãmb pĩmbda bɩd'a rãmba n pa rat nebã bãng t'a yaa bɩd'a more yembre, walma nebã n bãng t'a yaa bɩd'a more tɩ yãmb pirsd nebã tɩ b tog n zãag a bɩd'a wã zugu. Wẽnd kãabg pʋg la ye be kãab beedo, kãab beed pʋga. Ned sã n wa yuugd ne bɩd'a rãmba tɩ yãmb gomd n luta bɩd'a rãmba n gomd n luta, yaa radio rood, yaa journaux sẽn gomde, yaa sẽn n karemde, yaa sẽn gete, tɩ yãmb teend bɩd'a wã la y sõgendã pʋgẽ beene la y leb n maanda tarwij. Tarwij ya bõe na? Tarwij, publicité wɛ n pibindi a zʋg sõngõ, a tʋʋm sõngõ a bɩd'a rãmbã zugu na yɩl tɩ nebã wa gũma wẽnd pa yẽ pa bɩd'a wã soab nand dɛ. Yãmba pĩmbdbã wẽnd kãab beed bɩ ne yaa rẽnda n kɩt tɩ neb be dũni ka neb radio rood la b télévision roodo tɩ Wẽnnaam na n yõog b fãa bugum. Neb teeda fãa yõog b neb radio roodã fãa bugum. Bala b sẽn be dũni wã poor zugã yaa lagm n taar yelle, yaa bɩd'a yelle tɩ b tẽ wã n zũis ne zamaana wãnda bal n pak ba. Amma dĩinã hakɩɩk yell pa yit bãmb nengẽ wɛ pa saagde. Yaa bɩd'a yaa yel feoog Wẽnnaam dĩinã pʋga. Sã n paam tɩ bɩd'a more t'a maana universel n saood ne neba tɩ yẽ sakda yiisgo gom feedo tɩ b yiisd rẽ. Amma sã n yaa dĩinã hakɩɩka pa saagde. Donc ned woo ned n wa n koglg bɩd'a soaba, ned woo ned n wa n koglg tʋʋm beed soaba tɩ fo pĩmna n koglga sẽn yɩ yẽ pʋgẽ yaa la tõnd lislaambã sãnda sẽn dɩk b zagsã n kõra yũudb tɩ b maan loka sõnamb n koosd rãamã wa yaa wẽng rem la fo n pĩmd b zakã pʋgã wa tɩ ana akhudh iwadan hada liwad wallahi la yunjika min annar wala shay ay tɩ yẽnda reegda yaooda yao kãngã n tõnd põsg fo n yɩ bugmã nang la ya wõn wõn bal la fo n de ya bãmb yaooda la fo paam n me zaka la fo tʋmd halal n paam n me zaka. Zaka yaa million namba wãn la fo n dɩk n me ne wã n wa rɩka n na n deegd location tus pisi sib ya wãna dɩk n na n pĩmd wẽng rɛm pʋgẽ beene tɩ nimb sẽn be be wã bãmba n koosd rãam tɩ pʋgsad be be n koosd b menga tɩ b be be n tʋʋd manamba la b be be n yũud rãamã la b rɩt rãamã ligdi n wat ne munkarat namba. Rã roog pʋga yaa munkarat namba wãn la sẽn naag n be be wã musique bɛɛ be sao ne pʋgsad bɛɛ be rãam yũub bɛɛ be tʋ taab manamb bɛɛ be la yɛla taaba n pa sẽn tõnd sõde tɩ yaa fo lislaam n dɩk fo zaka n kõ tɩ b pĩmd yel-kãensã fãa tɩ fo rata wẽnd yolsgo yɛ sã n pa tuubgã poore pa yẽ wã pʋg la fo paad n paam yolsga wa pa maam n yeelda nabiyaamã yet wẽnd zãaga fa ne a yolsgo. Mam dag n pa tar yolsg wem na zãaga f ne la n pa tar yolsg wem na zãaga f ne la Wẽnnaam sẽn tar yolsgã yẽ sẽn tʋm ned ninga n wa n yeel ned ning sẽn pĩmna wã buud ne taaba wẽnd zãaga la ne a yolsga. Fo yaa lislaam n dɩk f mobile n kõ tɩ b wʋkd ne rã-nambã n gilgde n wʋkd n gilgde n livre n pʋt nebã tɩ b maana location. Location sẽn lokd ka be sã n pa rãam am yetɩ mun-yond la nebã n wʋkda wɛ fo pa kõ tɩ b wʋk mun-yondã pa ki wa ne kamaana la b n wʋkdã yẽla fo pa kõ tɩ b wʋk rẽndɛ pa ko-namba la n be o laave o fadila la bõe bõe pa ko-namb tɩ nebã kõt n tɩ b wʋkdẽ la fo pa tõn kõ rẽ rãam la fo wa n tɩ kõ tɩ b wʋkd n bas n maan tɩ yaa location. Nina tʋʋmd rẽ a vʋɩɩmã yẽgre ne a wila fãa yaa pʋgẽ be a vʋɩɩmã yẽgre la a wila fãa yaa rãamã pʋga a vʋya ne rẽ pagba yũuda rẽ a ligda wɛ bãmb bõe bãmb. On ya wa facture ya rãamã ligd la yaood ne pa rãamã ligd la yãmb yũuda koora wa ya rẽ fãa a vɩɩmã fãa ya rãamã ned woo ned sẽn wa n koglg wẽng soaba fo sõnga la ne f ligdi, fo sõnga la ne f tʋʋm teedo, fo sõnga la ne f no-goama, fo sõnga la ne f nif kamsgo, fo kẽ sõnga la ne f laoog sẽn yaa f arzɛka tɩ fo bɩ Wẽnnaam kãabg pʋga. Ali ibn Abi Talib tɩ gom kãngã me rulsa la wẽn tẽn tʋʋmã nengẽ sallallahu alayhi wa sallam. Yãmb sã n be tẽngã tɩ tẽngã yãgame yaa lislaamba yaa sẽn pa lislaamba pa wilg tɩ yãmb pa tõnd tʋʋm ne taabe. Ned sã n yaa kɩfrɛ pa wilg t'a tʋʋm fãa yaa rãam wɛ tɩ noor tɩ b sã n yetɩ b ra tʋʋm ne rã-kaoosba wilgame tɩ b pa rat b tʋʋm ne taab. Neda tʋʋm fãa la rãam la a tʋʋmã fãa sã n yaa rãam sẽn wẽnd taab n tũu taaba bas t'a tɩ tʋʋm ne rã-kaoosdba la a rã taasɛ pa fo n togd n tʋʋm ne neda rãamã tʋʋm ye wa hakada. Wẽnna yaafdɔ a naas n soaba la'ana Allahu man gayyara manara al ard ad Wẽnnaam zãaga a yolsgo ned ning sẽn wa n tɛɛmã tẽngãngã todse a teema tẽngãngã todse tẽngãngã yaa todse yãmb ne dũni woto fãa fas ya tods n dɛga tẽng ne tẽnga Burkina Mali Burkina sã n wẽg Mali n deeg b tẽngã ba yaa nug sibilli tõnd ne pa ta bɩ a pʋgẽ dɛd pa tõn n kolg be ye la neb nins n yɩ sabab n tog n dɛɛga wã Wẽnd sokdba laasre. Mali sã n yɩ sabab n deeg Burkina todgã baa yaa nug sibilli laasr daare Wẽnnaam na n dɩka tẽngãngã fãa gill kɛp n maan bu-sãand n dɩk n doglga a yubla. Burkina me ya woto tẽmsã fãa me ya woto leb n yaa woto yaa tɩ yãmb tẽngã pʋgẽ yãmb ne taaba waoogdg tara tɛka tɩ tẽmsã taabã me sẽn yaa Burkina tẽn-bɛda ned fãa tara tɛdga waoogdg taoor rɛm sã n yik n wẽg tẽngã to n deeg b rẽ wã n paas bãmb yalmã b kẽeda kãab kãngã pʋga zagsã me ya woto pʋta me ya woto pʋta ya woto wɛ no lo tɩ wã yell be ka wa dɛ fo yikdame n daf zĩiga woto ka la beoog bale n taa mik tɩ nina me n bal n fõtga pʋgẽ wã aya tɩ b teesã yẽ n taka fãa tɩ fo me tɩ b yag n teesa maam tɩ mam dẽ wã kẽng ka wa sẽ kaset kayla sebr kayla sebr n bee kaset n be yãmb n pa ne laasr daare n wẽgda tẽngãndã yopoe b kɩtdame tɩ b maana fãa bu-zãande tãnda all n pa morɛ b sã n dɩka n maan bu-zãand n bob fo na paam yell we tẽngãngã yopoe fãa n boba t'a halk ne yubla bala b yeta yẽnda daar n kãngã t'a yaa Osd tãngã yẽnda ye ba yaa yẽnd 15 Osd tãngã 15 ya zu-bõe pʋg la yã wã be donc yubl kãngã buud la b na maan bed n kẽeng woto n dɩk tẽngãngã fãa n pilga t'a tʋka n yaal ne n bãng yam. A Sheikh Suleiman Kindo yetɩ yãmb n na n wẽg taab zĩisã poorẽ tɩ mam dẽ mam dẽ yaa fo rẽnde fo kiid menga fo tõnd dɩka n zã simple paam kõna mum fo be meng we pa fo rẽnd dɛ fo mika la ka wɛ tẽngã woto sẽn dɛga fo mika la ka ba yaa simple fo ne tẽngã naab n yõsg taab t'a nan dig fu pa tõnd dɩk n zã pa gomd fo sẽn na n wa yi dũni yẽ pʋgẽ wã sã n wa yaa fo hala tɩ f yila basɛ ya faadɔ fo kõmb rɩkdame yaa nafa neba la sãn yaa haram la fo kɩbg n bas la f laoogde fo n tʋg n wẽgd ka wa yaa tɩ no tɩ pa yẽ pa ligd n be be n daad zĩisã la wã min t'a wẽgdame rɩk f ligdã n tora f halala zĩiga baa fo yaa tẽng taoor soaba fo sã n wẽg neb rẽndɛ fo rẽ wã sokd fam fo me sãn yaa pʋgda ya woto ned woo neda ges yãmb sãn kẽng village ning nambẽ wã yaa nina pʋʋg woto rõnda yãmb tatame tɩ kokãka tẽege vẽere yãmb tatame t'a kell n lebg woora b kuyugu n golem n kẽka la a yika n kẽka la a yika yaa sãn dɩt pʋta bilf bilf woto bale yaa sãn dɩt yã wã soaba rẽ wã bilf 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 woto a wat n koe me wã yãk todga fãa tɩ zãng tẽma bala yaa yẽ la b pɛdsd n pɛds n wa yãka tẽma tɩ todga ka le bee ye t'a sɩng layegr mosã wat n kẽed fo pʋʋgẽ wã wat n kẽede wat n kẽede ya fo me koamba wata mik t'a be zĩigẽ tɩ bãmb me sãm tɩ yaa todga la be mik yaa sẽn kẽ la woto donc Wẽnnaam kãab beed be ne yel-kãensã buud ne a taaba idan dɩl yel-kãensã yaa yɛla naasɛ tɩ tõnd vɩɩmã pʋga yã wã pa sẽn ya kẽng la wa ye tõnd vɩɩmã pʋga neb n be n tʋmda fãa neb n be n kodgd n kõt bũmb tɩ pa Wẽnnaam ye sẽn sãamd sũurã lislaamb menga neb n be n kãabd b rogdba n tʋʋd b rogda n sãamd sũurã lislaam sãnda zʋgdo neb n be n pim n tʋʋm beeda rẽmba la b pĩnim bɩdga moẽmba n yaa lislaamba la sãnda neb me be be tɩ yaa tẽngãngã yella n pakba tɩ b wẽgd nebã n gilgde. Bãmba fãa Wẽnnaam zãaga ne b yolsgo. B sã n dat Wẽnnaam yolsgã, b tuubdame, kos Wẽnnaam yaafa hakɛ zĩigẽ tɩ b lebs hakɛ wa a soaba. Wẽnna yaafd fãa gilli. Ya rẽnda n kɩt mosã tɩ imaama a wa ne hadis kãngã na n tẽeg tõndo bugsg ninga Wẽnnaam dĩinã n bugs tõndo tɩ d tog n zãage fo na n wa kodg n kõ bũn-zẽng sẽn pa wẽnde. Ya rẽnda n kɩt mosã t'a lebg n wa ne hadisi وإن كان في صحته كلام, tɩ hadis kãngã yaa sẽn na n wa vẽnege tɩ kodgrã kodg n kõ tɩ pa wẽnd tɩ yaa halkr ne n soabã ra zĩnd n ka r kɩlli kodgra bedremdɛ baa ya bũn-kɩdga, baa ya zõog la fo kodg n pẽneg bũmb tɩ pa wẽnda yelle. Fo sã n kodg zõog meng n kõ robga, fo paam yelle. T'a na n wa ne Tariq bn Shihab hadisa أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, tɩ wẽn tẽn tʋʋmã yeelame yaa: دخل الجنة رجل في ذباب, ned n kẽ arzẽna zõog sababu, zõog sabab la a kẽ arzẽna. ودخل النار رجل في ذباب, ned me n kẽ bugmã ne zõog sabab, laasr bugmã ne laasr arzẽna. قالوا, sahab maana yel soalem la b yeel n yaa: وكيف ذلك يا رسول الله? Zõoga n kẽ arzẽne, zõoga n kẽ bugum, wã tõn yɩ wõn to-to ya yel soalmã. قال, la nabiyama عليه الصلاة والسلام yeel n yaa: مر رجلان على قوم لهم صنم, yaa rapa yiibu n wa n yiib kẽnde tɩ b na n tog n pɩʋg tẽngã ye. B mikame tɩ tẽngã rɛm tara b rʋbga لا يجوزه أحد حتى يقرب له شيئا, ned pa tar sore n tõog tɩ pɩʋg rʋbgã n looge hal tɩ fo wa bao bũmb n pẽneg ne rʋbsã n kos b barka la fo kodg n kõba la fo yaoog n paam n pɩʋg n looge. فقالوا لأحدهما, rɩl bãmb b yiibã wa n na n pɩʋgã la b yeel b yiibã yembrã yaa: قرب, bao fo me pẽnegd bũmb n wa kõ rʋbsã la f yaoog n looge. Woto tõnd ka yãng yãar namba wa nebã wʋsg la yetɩ b pa ming yãng yãara. B baooda tẽngã yɩɩng woto bala n bao kug n zãmbe wall maa yell ning n maan be. Fo sã n na n yii so-kãngã fãa, fo baooda baa yaa kugr la f na n dɩk n sagl be, fo rɩkda kugrã n saglg be la f yaoog n looge. Nina yaa miisd la a zãad n dogl be la a yaoog n looge. Nina yaa yẽ me a sẽn paame baa yaa vãoogo, nina tõnd ka n kaooga vã maasr n doglg be la a yaoog n looge. Yaa yẽ buudu. قال ليس عندي شيء أقرب, la yɛl yã yãmb yetɩ mam bao bũmb n kõ rʋbga la m loogã, mam pa tar baa fa n na n kõ wɛ. قالوا له قرب ولو ذبابا, la b yeela yaa baa yaa zõoga, zõog sẽn yẽla sẽn pa sẽn daadã wẽ zõog n lub n dɩk n kõ tɩ fo me sẽn kodg n kõ la woto. فقرب ذبابا, tɩ neda sɩd wẽ zõog n lubi dɩk n kolg lobg be yẽ sẽn kodg n kõ la woto. فخلوا سبيله, tɩ b basa fo looge. A sẽn loog yaa فمات, la a sẽn ki. A sẽn loogã bale a la gɛla vɩlg n yɛɛ kalam t'a ki. Nabiyaam yetɩ bõe: فدخل النار, t'a yak bugmã pʋga. القضية ليس العمل وإنما العقد العقيدة, pa tʋʋmda we loɛɛgã. قال ما عندي شيء أقرب ولو كان عندي لأقرب, gomda maana ya woto mam pa tar bũmb n na n pẽneg ye, la m sãn da tare m naan n kõ yã. Donc a saka yella wo saka yella t'a ki n yak bugmã pʋga. El wãnkat ninga b min gomd tẽnsã yelle, yubsã yelle, bõe bõe tɩ fo zĩnd tɩ yaa sẽn pa paam fo yĩng la fo n zĩnd tãsd fo ta wʋɩɩda mika sã n wa daare fo me na n kũnem n kẽngame. Fo sã n ki n sokd bãmb wa buud la b sokd fo nina raooda adi moorã yembre yĩndaarẽ a gomda ne tõnd ka tɩ rũndã rũndã wo nebã sã n yo b rogenda bi-ribla tɩ bi-pugla sã n dɩk pʋga tɩ bi-ribla wa ne noos la bõe tɩ b pɩɩs yẽme koa t'a tudgame t'a wa tɩ b pɩɩsa tɩ yẽ me yaoog n lebg n tɩ paam laafɩ, yẽ me na n tɩ kɩsa teedo tɩ b lagm n manegɛ la b yaoog n wa talla yood bila n kõ yooba ye zũnuub dɛ la a nan pa yi lislaangã dĩini la a sẽn tʋma soabã a pa le yaa lislaam yaa ye lebga kifra sã n pa tuubi. Yaoobã ra yaa zũnuub we n yaa halkr we n yaa kabeera we tõng halka adem-biigã dũni la laasrɛ la na n rẽ fãa ket n yaa lislaam la sãn yaa tog n bao bɩ noos la bõe bõe n kõ tɩ b pɩ la b maan rʋbsã yɛla a lebg pa le yaa lislaam, lebga rʋb tũuda. قرب، قال ما عندي شيء أقرب، قالوا لا، قرب ولو ذبابا، فقرب ذبابا فخلوا سبيله فدخل النار. T'a bao bũmb n kõ rʋbsã la a loog d bũmb ka yen kõtẽ ye la be la zõosã bao baa yaa zõog n kõba t'a kõ zõoga t'a loog n ki yak bugmã pʋga sũurã. وقالوا للآخر tɩ b yeel yembrã mosã قرب pẽnegɛ fo me bao bũmb n tũ n kõ rʋbgã. قال la yeel ya ما كنت لأقرب لأحد شيئا دون الله tɩ wallah sor ka kõ yẽ la y tɩ yẽ na n saaga n dɩk bũmb baa yaa kɩtg n tʋg n pẽneg ne bũmb tɩ pa wẽnde. Donc farka ya zĩ-kãngã. هذا الأول نفى وجود شيء يقربه له، وأما هذا نفى كون وقوع هذا لغير الله. Pipi soabã yẽ wingame tɩ yaa yẽ n pa tar bũmb n na n kõ rʋbgã yaa yẽ la a sẽn paam zõog n kõ n kẽ bugmã. Le deuxième soabã yẽ wilgame tɩ bũmb meng rag n pa tõe n pẽneg ne tɩ pa wẽnd ye baa yaa zõog la na n kʋ yaa wẽnd la kõta zõog pʋs n pa kʋʋd n kõ wẽnde la baa yaa zõog la fo na n kʋ tɩ yaa tũudum kʋʋba wẽnd la kõt ka pa rʋbg we rẽ la a yɛɛl n yã n pa tar bũmb n pẽnegd rʋbga yẽ yaa gomda to la mam mengã pʋs n dag n pa sõmb n na n pẽneg ne bũmb to tɩ pa wẽnnaam ne bũmb ye pa saagde. فضربوا عنقه yaa tʋʋm beere rẽmba tɩ b kera wa yubla ne sʋʋga بمعنى arab sã b kaoolame bãmb yetame ضربوا عنقه b kʋya ra wa n yaa tõnd rũndã rũndã nebã meng kãda rʋb sã n dɛɛmde wãnkat n zĩnd tɩ rʋbsẽ wã mengã pa reemd wa la neb n gãdb dĩinã yãmb zĩ rũnã tɩ b welgame n buudu wa waoogd wakat nebã fãa yaa buudu ra wa sãn ya fo dĩinã yĩnga la b welg fo buudu nabiyaamã pa kɛɛs n dog tẽng ninga wa yaa b welga buudu wa n diga n yiis maka la yaa dĩinã yĩnga a pa yo a pa zu a pa yagɛ a pa bao tẽng n paga pa baa faay la b welga la buudu wa yiisa tẽngã. Donc fo me dĩinã yĩnga la beel fo tɩ b welg fo buudu tɩ f pa maan bũmb ye b sẽn welg fo buudã meng na n dɩ bãmb wẽnnaam na n sʋk bãmb wɛ bala pa maan f bũmb la pa maan f bũmb wɛ la b sã n welg f buud yaa tɩ yaa fo dĩinã gãdb yĩnga sã n yaa pʋ-peelem fãa yik n kẽng dĩinã zĩige fo yẽ wa waoogdg ka pʋɩ tẽng rẽmba b fura bobo koamba bobo rẽmba fura waoogdg koamba waoogdg rẽmba fura wa yugi koamba b sõnda pa yek taaba bãna n pa mi taaba b tẽns pa pẽneg taaba nim meng yaa ra-gaabs nimb moos nimb zũnd zãna dĩinã yĩnga. Donc b sã n bas fo buud ka wa tɩ f buud bɛɛka sã n yaa dĩinã yĩng kɔa la sã n yaa fo zʋgdã yĩnga fo sã n bao pagb tɩ b pãab f n digr tõnd me pa reegd f ka dɛ wa reeg tɩ b bao tõnd me pagba wẽnna yaafdɔ. المهم rʋbsã yɛla bãng tɩ yaa sãn lomse b yɛlla yaa sãn lomse la tõnd n ket n zĩ rũndã n pa rat n gãb b dĩinã bala b tʋʋdame yã wã pa sẽn tʋda sʋʋg la b yãk ne zugã la yaa b yɛta bao bũmb n kõ rʋbgã t'a yeta pa tar n na n kõ ye m yeel yaa tɩ yẽ meng rag n pa tog n kõ rʋbg lay yẽ sã n na n kõme wẽnda ye tɩ b kell n yãka zugã be la b yãka zugã فدخل الجنة t'a yak arzẽna pʋga yaka arzẽna pʋga wã fãa yaa bõe tũudmã kodgrã pa yel bil ye yaa tũudum meng menga ya rẽnda n kɩt mosã. على العجالة ليقرأ لنا شيخنا الباب الثاني لنختمه على عجالة لأنه يناسب مع هذا الباب. نعم، لا لا، اتركها. بسم الله والحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله وبعد. قال المؤلف رحمه الله: باب لا يذبح لله بمكان يذبح فيه لغير الله وقول الله تعالى: لا تقم فيه أبدا. عن ثابت بن الضحاك رضي الله عنه قال: نذر رجل أن ينحر إبلا ببوانة، فسأل النبي صلى الله عليه وسلم فقال: هل كان فيها وثن من أوثان الجاهلية يعبد؟ قالوا: لا. قال: فهل كان فيها عيد من أعيادهم؟ قالوا: لا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أوف بنذرك، فإنه لا وفاء لنذر في معصية الله. ولا فيما لا يملك ابن آدم. رواه أبو داود وإسناده على شرطهما. Naam, delle yaa yẽn kɩt mosã tɩ dag noor ning sẽn da laoogã wã tɩ mora kell na n paam paas vẽenem tɩ ya yel soalmã dĩinã sẽn gɩdgde pa ãdem-biig kodg n kõ rʋbgã meng wɛ rʋbsã sẽn koot n kõt zĩig ninga ãdem-biig pa tog n tɩ kodg be meng n tũ wẽnde rʋbsã n koot zĩig ning sẽn kõt rʋbsã wẽnd yĩng meng yell pa le tõnd tɩ kodg beene kɔa dɩ la yet baab wã yaa dag noor wɛ sẽn yaa bãngr dag noorɛ la yuzbahu lillah na n kõ vẽenem tɩ gɩdgem ãdem-biig pa tog n kodg Wẽnnaam yĩnga bimakanin zĩiga yuzbahu fihi ligayrillah tɩ b koota be n kõt bũmb sẽn pa wẽnde kɩɩms rotẽ wã wɛ masalan fo kɩɩms rotẽ wã b n koot n kõt sãn pagb la bõe bõe be wã fo pa tog n tɩ zĩnd be n kodg n kõ wẽnde walma zĩis nins b sẽn koote n kõt n koot n baood rogem koot n baood arzɛgsɛ b n koot n baood yɛla taaba tɩ b koot n kõta zĩig namba fo lislaamã baa fo rat n kodg wẽnd yĩngã pa tõe n yɩ zĩig n be ya haram gɩdgem idan fo sã n tog n kodge b sẽn koot n kõt rʋbsã zĩig ninga la mikame tɩ fo n kodga yaa Wẽnnaam yĩnga lebga kabɩɩra pa lagm n taare la fo tʋma zũnug bedre لأنك شبهت بهم fo tog n wõne sab meng neba ولعل ربما يجرك هذا التشبه إلى اعتقاد عملهم أو أن يعني تشاركهم فيه wakat ninga fo tog n tʋm b tʋʋmda bilgrã a tõn yɩ sabab n tak fo tɩ fo pʋs n tʋm tʋʋmda menga wo bala lislaambã sãnda b dĩinã ne b politika taa taaba a menga saka rʋbsã yɛla la a pa rat me ba bãnge t'a yike tɩ ay tɩ yẽ na n tog n ko nina n dat n maan kʋʋra b sẽn maan to-to tɩ dĩinã pa saka koa la yẽ me pa me n na maanege t'a a zĩnd bal n maan tɩ yẽ na n ba wa naaf yaa a rat n tog n maana daoog yira zamaana sẽn ne musib namba la a tog n yeel yira tɩ yaa kiirb daoog yaa wo n pʋgẽ yãnga namb n da reng taoora kʋʋra la n dat n maana n sãmbs tɩ nebã pa mi wẽnd pa mi to belgda neba tɩ nebã pa mi la wẽnd pa mi ãdem biig ne to yaɩsga wa n seka yõf yõf kãngã wõn to-to fo yaa yũug n pʋgd n baood neb nem kɛla tʋm f dĩinã tʋʋma fo pa ningd f ma daoog la fo pa ningd f bao daoog la nebã goam tɩ wa haabsã tɩ b pa ningd b neb daooga yẽ bãmb goam la rẽ fo yaa ning f ma wã daoog la f ning f bao daoog tɩ nebã n gomdame na n tʋ rɩka b goam laasra d fãa na n tʋg n dɩka a goam laasro fo tara yella vẽenem la f gome b na n soka fo pa tar vẽenem la b gome f na n soka fo fõn tar yiib zĩ ya yɛɛne donc ãdem-bi yɩlga nie wã n tũ Wẽnnaam bala ya rẽnda n kɩt mosã tɩ Wẽnnaam yeel yaa la taqum fihi abada gom kãngã woto wã mora sukã lame n wa ne yaa ayar wok pʋga ya annam ayare الذين اتخذوا مسجدا ضرارا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل وليحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون. Ya histoire woko nabiyama alayhi salatu wasalam huwa me Madina a huwa me Madina Hirakal ya na kifir sẽn be wãnkat kãngã wã a rat n ta ya nabiyaamã n zab ne nabiyaamã n saas lislaangã la y ne sobgo rɩla pa mi sor ninga a sẽn na n tiki n kẽ ne nabiyaam ye sallallahu alaihi wasallam t'a zems muna n fɛgsa sẽn be Madina tɩ b yi Madin kɩrenga n tog n me roog n maan woo misri b maana woo misri tɩ yẽ sã n wa ne a neb nins n na n zab ne nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam bɩ yẽ paam n sikd beene tɩ b tõog n wʋg yɛla n wa paam n zab ne nabiyaamã la b tog n yeel nabiyaam tɩ yaa misri la bãmb meta ne yɩ nabiyaam ra bãnga wẽngã tĩir n wa koke histoire wogma bilfu tafsir nam wã y wʋmda la be suratu Tauba baasgẽ wã tɩ b sɩd maan woto la b wa yẽs ne nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam n yeel nabiyaam tɩ bãmb paama misr n dat nabiyaam wã pʋʋs misrã pʋga la Wẽnnaam yeel nabiyaamã alayhi salatu wasalam ya misr sẽn me wẽn kɩɩsg yĩnga pa sẽn me wẽnd tũud minge la taqum fihi abada ra wa saag n yals mis-kãngã pʋgẽ la nabiyaam ra yɛɛl bãmb tẽe na n debda zabrã ret nabiyaam rebda Tabuk la m sã n lebg m na n wa pʋʋsa y misrẽ wã tɩ Wẽnnaam sik ayara nabiyaam sẽn wa n lebg n kolg tẽngã la Wẽnd sik ayara ra n kẽde misrã. Yaa masjidu dirar. Masjidu dirar yaa misr sẽn me lislaangã namsg yĩnga. Yaa rẽnda n kɩt bɩda wã rẽmba b boonda sũnna misa tɩ yaa masagidu dirar, tɩ sũnna misa yaa masagidu dirar, tɩ yaa lislaangã namsg misa. Misa wã fãa ra yaa sũnd misa wa, misa wã fãa yaa sũnd misa wa. Yaa neb nins sẽn be misa wã pʋgẽ pa sũnd rẽmba. Yaa rẽ wa neb na wa yetɩ sũnd misir la sẽn pa sũnd misir kae. Misrã n dag n me tɩ yaa wẽn tũud minga yaa sũnd misri la yãmb n deegã pʋgã yet sũnd yell pa tʋʋmd ka ye la ka misrã yẽ sũnd misro. A me ne wẽnd koɛɛga, Wẽnd yeelame tɩ y me misa wã n tũ Wẽnde. A me ne nabiyaamã alayhi salatu wasalam koɛɛga, nabiyaam yeelame tɩ y me misa wã n tũ Wẽnde. Tɩ yãmb wa rɛɛga n yãmbe, y wa rɛɛga n yãmbe a ne kũ-nambã kosgo n deega n yãmbe a ne khawatim namba pãbre. Misa sãnda limama tapi wa n degn zĩig ninga yaa khawatim namb la pãbd yaoog n tẽeg tapi wa n doglg we. Zĩig namb yoya hamsa kak namba tɩ ba gʋls bãmb yoya dɩk tapi wa n doglge limam zẽng rogl ka na kẽng laasre yẽ yen zao beene hal tɩ misa sãnda limama sãmba wa pʋʋda yembre yembr la yi ned pa tabd limama tapi de sãn na n pʋʋs zãma me sãni leb kɩreng kase tɩ y tong be n pʋʋsa pa limama zĩigẽ la yalsde yaa sũnd misir la wã la misa wa n lebg gar wen zagd koosg zĩiga, yʋg n pe n wees koosg zĩiga, la kẽes zut koosg zĩiga, la ligd peels koosg zĩiga tɩ nabiyaam sũnd misir la wã, nabiyaam sũnd misri tɩ wa yaa seb zapd koosg zĩiga, zãm-bend sɛb koosg zĩiga ya nabiyaam misir la nabiyaam n sagl misa nins tɩ b me wã la wãnda wã yɩlgdame n yɩ misrẽ t'a yaoog n lebg misri usisa ala taqwa ya wẽn zoeeg misri. Amma wã sẽn be misr ning pʋgẽ wã la masjid dirar. Masjid dirar ya misr ning sẽn ya lagm n taar misri. Masjid dirar misr ninga sẽn ya wẽn-kɩɩsg misri, misr ninga sẽn ya lagm n taara yɛla la lagm n taara tʋʋma la sɩrda yɛla la zĩn-nambã yʋya la yel-beedã sẽn tog n gũm misr ning pʋgã yẽ la masjid dirar. Bãmba yaa annabi Wẽnnaam yeel b misrã tɩ yaa masjid dirara sababa yaa bõe? Yaa neb sẽn yaa muna n fẽgse n tõdg Wẽnnaam tɩ n tʋʋm diinã sallallahu alayhi wa sallam la b leb n dat n kẽes lagm n taara rɛm be tɩ b paam pãng n zab ne nabiyaamã. Yẽ ne yĩng la Wẽnnaam n pʋda tɩ masjid dirara. Fa masjid dirar yaa misr ning wa n yãmb ne lagm n taare, misr ning sẽn wa n yãmb ne bɩdga rãmba, misr ning sẽn wa n yãmb ne wẽn-kɩɩsgo yaa wala masjid dirar. Yaa rẽnda n kɩt mosã sũnna rẽm pa wa welg misa ye b rigma neb sũnna tɩ b bao zĩis n pʋʋsde koɛɛgã manega la woto wa aba siga siga yɛɛne yaa lislaambã misã wã sẽn da be be tɩ yaa mis koda bãmb me ta yaa n bal tɩ b yaa lislaam yaa mabiir ne taab n kẽ be tɩ d na n pʋʋs ne taaba la d na n tũ Wẽnnaam ne taaba la d yãb ne Wẽnnaam ne taaba la d maan t'a pʋ-peelem wa Wẽnnaam dĩinã sẽn saglg tɩ wã man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyade fa in lam yastati fa bilisane fa in lam yastati fa biqalbi n yã yel kɩtga a tedg ne nugu tɩ sã n yaa nug la a tõnd tʋmne a tedg ne zɩlemde a tedg ne sũuri ya tedg kãngã tɩ y rigb n yiis la ra maan n wãnda ye dĩinã pʋgã a gɩdgame ya bɩdga ya lagm n taare pa sakde la b wa ne hadisi la b wa ne aya rẽ tɩ y rigb n yiisi b welgame wã zĩ yɛɛ yɛɛ sãmba biiga ala welge d rigbame wuu rigbame pa sabab zẽnga b togsda sɩda aya rẽ hadisi vẽenega ya rẽnda n kɩt mosã tɩ masjid dirar sã n yet masjid dirar dĩinã pʋga yaa misr woo misr sẽn wa n koglg wẽn-kɩɩsgo la a bas wẽn-zoɛɛga misr sẽn pĩmd wẽn-kɩɩsgo sẽn yaa lagm n taare sẽn pĩmd wẽn-kɩɩsgo sẽn yaa bɩdga rãmba sẽn pĩmd wẽn-kɩɩsgo sẽn yaa tʋʋm-beedã la Wẽnnaam dĩinã tʋm ne pʋ-peelmã kaalem yẽ bao la boond tɩ masjid dirar tɩ Wẽnnaam yeel nabiyaamã la taqum fihi abada. Fo sã n wa bãng tɩ misri a sẽn yõgenega yaa lagm n taar yĩnga a sẽn yõgenega me tɩ misa sãnda b rɩkda kũum n tog n mum beene nebã kẽngd b misr wã pa misrã barkda kũumã bark yĩnga be pʋʋsdame la pa pʋʋsd wɛ pʋʋsg pa reegd mis-kãngã pʋgẽ wɛ baa fo mengã pa toglg kabra n na n pʋʋsɛ fo kẽem t'a yaa misr bal n na n pʋʋs tɩ fo bãng kabr n be be fo tʋma kabiira zunub bedre fo n bãng tɩ kabr n be be la fo na n pʋʋs be wa pa pʋʋsd dɛ. Liannahu lam yuassis ala taqwa, b pa yalsa wẽn zoeeg yĩng ye. Wẽnnaam dĩinã yaa a pa basa t'a yaa yell sẽn yaa gar-gãmbs wo suls roodo tɩ nebã kẽ be n yiribd n pa mi b lebdẽ wã ya bũmb n gom vẽeneg wɛ. Wẽnnaam sẽn data yaa vẽenega, yãmb sã n tõdg yẽ yãmb misrã pʋga, misrã lebga masgidu dirar, lebga n namsg misri. Ya rẽnda n ket yaa tɩ sũnd misrẽ yaa ned gãmb sũnd ninga b rigda lame n yiis la bɩda la fo tʋʋmd yaa a Imam Malik nam wankat wã yaa bɩda wã rẽmba la b rig n yiis b misã wã. A wa zĩ yaa misrẽ wã daara yaa majlis wã la ned a yembr t'a yetɩ limam o Wẽnnaam sẽn yeel tɩ Wẽnnaam bɩ al-arsa zuga yaa wõn to-to, a yaa ned n zĩ be bɩ a yaa wãna wãna togse la limama yɛɛl yaa Wẽnnaam yeelame t'a bɩ al-arsa zugu bũmb zugẽ a zemsame n be woto zugẽ yẽ yã wa vẽeneg arbiinã pʋgẽ tɩ d mi a bɩ a zug n be. Wẽnnaam togsa kɩba kãngã tõnd tog n kõoda sɩd woto, tõnd tog n saka la woto, la nabiyaamã goama la woto, tɩ soahabsã goama woto, la ned baa yembr pa wa sokb tɩ Wẽnnaam be be wõn to-to ye. Donc fo sẽn wat ne yel ninsã bɩda yɛla he yiis yaa misrã pʋga tɩ b yiisa yɩng wɛ. La sã wa lebga bɩda wã rẽm mosã n so misã wã yiisd neb nins n dat n gat b sũnnã wã, misrã lebga masgidu dirar wa, lebga masgidu dirar. Yadurruna anfusahum wa yadurruna annas, namsda b menga neb sẽn zob tʋʋm beedã la b namsd nebã, neb n weoogba la b na n yiis b image wẽng n kõ nebã tɩ yaa yaa nabiyaam sũnnã wã la b gãd ne pʋ-peelem. Donc mis-kãngã pʋga fo pa yalsde, pa yalsd beene de. Amma sã n yaa wala wo masakidu dirar, tõnd n gomda pa wala wo groupe namba sẽn yõgeneg n maan b misa wa ye. Sã yaa groupe yõgenegame n maan misri, mouvement sunnite, communauté musulman n yaa groupe ninga la yaa nabiyaam sũnnã wã la b yeel tɩ tʋm misrã pʋga, yẽ yaa sũnd misri, yẽ yaa tũudem misri, yẽ yaa tũudem misri la weoog nebã simple pʋʋsga menga bas t'a yɛa wankat wã menga nimb misr menga b weoogdame t'a pa yɩt ka ye. Lislaambã fãa tɩma b miime tɩ zafar wankat kẽeda ne wĩndgã sẽn na n kɩdg sʋka a milie wã, a milie wã wat yaa 12 heures, 12 heures 5, 15 la wĩndgã be milie, 12 heures n na n ta 25 tɛka tɩ wĩndgã yɩ a milie wã n sigd tẽngrɛ. Tõnd n be rũndã yibeoogã woto tɩ sõor wʋsgo tõnd Afrika ka tẽbsã 12 heures 30 tɛk tɩ zafar kẽeme, a waood wankatɛ tʋʋlg wankatɛ 12 heures 30 tɛka zafara wankat kẽeme. Yãmb sã n wa na n yaool tɩ wĩndgã maag bilfu, yãmb me tõnd bʋʋda 12 heures 45, 12 heures 50 wa la bõe b na n tõdga yã wã tẽm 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 sẽn yaa nana wã menga, yã wã meng la a yaa nana wã tɩ b tõdga tẽm tẽm n vao n tog n deglg bãmb meng yõora yam leoog n sak zĩig ning wa n pʋgẽ tõndo. Ala hada nabiyaamã n pa sagl yel ninsã zugu, pa sakd pʋgb wɛ, yaa sẽn pa sakde. Fo sã n karem n bãng nabiyaamã goama la f bãng nabiyaam valɛɛrã la a daraja wã la nabiyaam goamã noomã tɩ liimoongã tosg fo sũurẽ wã tʋg n pʋg ned yel-feer zug pa le sakde. Sã n yaa yel-feer zug tɩ pʋg yaa tɩ m da tar yaab t'a kʋʋd maand yaa mam na wa pʋg fo yõor yam leoogã zuga ra pʋgda yẽ yõora yam leoog zug ka a na n basa yẽ yõora yam leoogẽ wã pʋgd fo yõor yam leoogẽ wã to-to. Yaa Wẽnnaam dĩinã la Wẽnnaam maan t'a yaa bas kɩlle n kõ nebã fãa tɩ b ges rẽ n pʋgẽ wa laasre pa ned dɛ. Ya yẽ kɩta Ibnu Taimia yeel yaa tɩ b sã n tees neda tɩ pa nabiyaam ye n yeele tɩ yaa tɩlɛ tɩ nebã fãa pʋgẽ yã wã soaba n tʋ paam tɩlg laasrɛ n yɛɛla woto wa kɩflem ãn n maan tɩla y kãngã. Wẽnnaam sẽn maan tɩla tɩ nebã fãa tik n wa põsg laasrɛ tõnd nabiyaamã Mohamad sallallahu alaihi wasallam. Nabiyaamã pʋgba mosã yaa Wẽnnaam sẽn kõ dĩinã vẽenemã neb nins.